minu nimi on Allar Veelma ja täna ma räägin teile sellest, kuidas lahendada protsent ülesanded, kus on vaja leida terve mingi osa järgi. Eelmises õppetükis me jõudsime järeldusele, et osa saamiseks tuleb osa määr tervega korrutada. Ja kui me siit tahame nüüd terve avaldada, siis on päris ilmselge, et me peame osa jagama osa määraga. Jagades osa osamääraga saame terve. Ja osamäär võib olla antud meile siis nüüd kas protsentides, harilikku murruna või siis kümned murruna. Ülesande sisu sellest ei muutu, ainult et siis loomulikult arvutuskäik on igal erineval juhul loomulikult siis natuke erinev. Kaks kolmandikku mingisugusest arvust, mida me hetkel ei tea, on 9. Ja meid huvitab, et mis arvuga siis tegemist on. Kui kaks kolmandik on 9, siis ma usun, et kõik saavad aru, et 1/3 sellest arvust on 2 korda väiksem. Ehk 4,5. 4,5. Kui 1/3 on 4,5, siis arv ise, ehk siis 3/3, on 1/3 3 korda suurem. 4,5 korrutame 3-ga ja tulemuseks saame 13,5. Meil on selle ülesande lahendamises ka teine võimalus. Me võime ju lahendada võrrandi. 2/3 korda x. Me tahame leida, näete, osa tervest. See on eelmise õppetüki ülesanne. Selleks me peame siis osa tahame leida tervest 2/3 ja miksist. Ja selleks me peame siis tegema niiviisi, et 9 jagame 2/3, nii nagu võrrandi lahendusel tehakse. Ja tulemuseks saame 13,5 jällegi. Aga nii peab ka olema, sest et ega vastus ei saa sõltuda lahendamise meetodist ja kui vastus hakkab sellest sõltuma, siis on meetod ilmselt vale. Nii et näete, 9 jagame 2/3, osa jagame osamääraga. Ja terve on siis loomulikult 13,5. Protsenti mingist arvust. On 30. 15% arvust on 30 ja meid huvitab, et mis arvuga siis tegemist on. Ja loomulikult me võime jällegi lahendada siis kahel erineval viisil. Kõigepealt võtame siis 15%, kirjutame 15 sajandikuna. Terve on meil x, nii et ikka protsendi puhul me peame rääkima ka tervest. Ja lahendame selle võrrandi. 15 sajandiku x on 30, järelikult x on 30 jagatud 15 sajandikuga. 30 korrutame 100-ga, jagame 15-ga. Näete, osa on meil 30, osamäär on meil 15 sajandikku, ehk siis 15%. Ja selle arvutamise tulemusena saame siis vastuseks 200. Ja terve on meil siis 200. Ja me võime ka nüüd teistmoodi loomulikult teha. Kui 15% on 30, siis 1% sellest arvust on 15 korda väiksem, järelikult siis 2. Ja kui 1% on 2, siis pole raske taibata, et terve arv loomulikult on siis 100 korda suurem. Ja terve arv on siis 200, ehk siis terve, mida me otsisime, on 200. Mõlemal juhul saime sama vastuse. Ülesanne, kus keegi Jaan kulutab raha, esimesel päeval kulutab ta siis 24% sellest rahast, mis seal oli. T
teisel päeval kulutada 3/7 sellest rahast, mis tal esialgu oli, nii et mitte alles jäänud rahast. Ja lõpuks on ta alles 18 eurot ja küsitakse, kui palju tal siis raha esialgu oli. Ja nüüd see joonis, näete, siin hakkab siis kujutama seda raha hulka. Esimesel päeval kulutab ta ära siis 24% ehk 24/100 sellest rahast. Teisel päeval 3/7. Aga see on ikkagi siis sellest rahast, mis tal alguses oli. Ja viirutatud osa kujutab meil siis seda raha, mis alles jäi. Me peame nüüd leidma, et kui suur osa siis kogu rahast on siis see, mis alles jäi. Selleks me teeme niivisi, et tervest ehk ühest lahutame ära siis 24/100 ja 3/7. 24/100 saab taandada, nii et teeme oma elu natukene lihtsamaks ja taandame. 24/100 mõlemad arvud jaguvad 4, nii et alles jääb meil siis 6/25. Ja leiame siis selle osa määra siis, mis alles on. Nii et kõigepealt hakkame siis lahutama, näete, ühest lahutame ära siis 3/7 ja seejärel lahutame 6/25. Ühest lahutame 3/7, loomulikult on 4/7 ja nüüd on veidi halvad murrud, nii et nüüd peab veidi sellist kirjatööd tegema. Ja saame teada, et alles jäänud raha hulk on siis 58/175 esialgsest rahasummast. Ja me võime jällegi ju lahendada tegelikult nüüd kahel viisil. Ja enne kui hakkame arvutama, siis hinnanguliselt vaatame, et kui palju see rahasumma on, aga paneme ta siin jutumärkidesse. Ligi kaudu 1/3 siis rahast peaks alles olema. Ja kui 1/3 on alles, siis see on 18 eurot, järelikult siis kogu summa, mis seal algul oli, on 54 euro kanti, aga me hakkame seda alles arvutama. 58/175 mingist summast, mida me täpselt ei tea, on 18. Ja selle x-i saamiseks, ehk siis võrrandi lahendi saamiseks, jagame 18 58/175. Me peame 18 korrutama 175 ja tulemuse jagama 58. Anname esialgu siis täpse vastuse, aga me kohe näeme, et see täpne vastus tegelikult meid ei rahulda. See meile ei sobi. Täpne vastus on 54 tervet ja 9/29. Ma vaadake, sellist rahasummat ei saa me reaalselt ikkagi taskus olla. Ja nüüd me peame tegema siis sellise arvutuse, me peame siin ümardama ja vaata, mis juhtub. Et, no selge on see, et 54 eurot meil on, aga palju meil sente, eurosente on, seda me veel ei tea, nii et jagame siis 9/29 ja tuleb ka ilmselt ümardada. Nii et saame siis 54 eurot ja 31 senti. Ja enne kui me nüüd loomulikult kirjutame vastuse, me võiks teha siiski ka selle lahendi kontrolli. Ja lahendi kontrolli me peame tegema siis ikkagi esialgse teksti järgi. Kontrollime, kas meie arvutuse pead paika. Et kui Jaanil oli algul raha oli 54 eurot ja 31 senti ja ta 24% kulutab ära sellest, siis me arvutame välja, palju, kui palju siis on.
24%, kirjoitamme nyt 10 muruna 0,24. Ja korottamme tervenä. Terveksi on meillä 54,31 eurot. Muut tyhikkut me siihen ei kirjoittaa. Nii et võtke tasku arvuti ja võite kõik need arvutused meiga koos siin läbi teha. Tulemuseks on 13,03 eurot, ehk siis 13 eurot ja 3 senti. Ja teisel päeval kulutas ta siis 54 eurost ja 31 sentist ära siis 3/7. Me kirjutame küll siin võrdusmärgi, kuigi tegelikult me seda tulemus siis kümardame, sest ega me ei saa jätta ju tuhandik senti ega sajandik senti või siis kümnendik senti. Tähendab, me räägime ikkagi senti täpsusega siin arvutusel. Tulemuseks saame 23,28. Liites need summad kokku, ehk siis ära kuldatud rahasummad ja lahutame need siis selle summa 54,31, siis me saame teada, kui palju Jaanil peale teist päeva raha alles on. Ja en näe imet, meil tuleb täpselt välja, et Jaanil jäi alles 18 eurot ja näete, meie ülesel tekst ütleb täpselt seda sama. Nüüd me võime olla üsna kindlad selles, et me oleme selle ülesande siis kõigesti lahendanud. Ja loomulikult kirjutame vastuse. Kuna küsitakse, et kui palju oli Jaanil esialgu raha, siis me peame vastama täis lausega. Jaanil oli esialgu raha 18 eurot. Ja vaatame järgmist ülesannet. Kooliõpilastest 36% on tüdrukud. Poisse on rohkem kui tüdrukud. Ja nüüd küsitakse siis õpilaste arvu. Kujutame selle ovaaliga kogu kooliõpilasi. Tüdrukud on 36%. Tähistame kõigepealt õpilast arvu X-iga, me ei tea seda. Ja punase värviga kirjutame 0,36x-i, mis siis tähendab seda, et 36% õpilastest on siis tüdrukud. Nii et see on siis tüdrukute tähis seal ja poisse loomulikult on 64%, sest õpilasi kokku koolis on 100%. Ja nüüd hakkame mõtlema. Poisse on 350 võrra rohkem. Kui me nüüd kujutame ette, et mingil põhjusel teie naaber koolist tuleb juurde teie kooli 350 tüdrukut. Mis siis juhtub? Sel juhul poiste ja tüdrukute arv on ilmselt koolis võrdne. Sest enne oli poisse 350 võrra rohkem. Ja kui nüüd mingil põhjusel tõesti tuleb 350 tüdrukut juurde, siis on poisse ja tüdrukuid ühe palju. Ja me saame kirjutada väga lihtsa ja ilusa võrrandi. 0,36x-i, ehk esialgu tüdrukute arv, liidame juurde selle tüdrukute arvu, mis juurde tuleb. Siis me juba rääkisime, et siis me saame ju poist arvu. Nüüd 0,36x-i viime paremale poole ja vahetame võrduse pooled. Nii võib ju lineaarvõrrandi lahendamisel teha. 0,64 miinus 0,36 on 0,28, nii et meil alles jääb 0,28x-i võrdne 350-ga. Ja nüüd teeme siis niiviisi, et jagame võrduse pooled arvuga 0,28. Ja ootame põnevusega, et mis nüüd juhtub, palju mis me siis saame.
Ja tulemuseks saame 1250. Kuna x tähistab meil selles ülesandes siis õpilaste arvu koolis, järelikult siis koolis on 1250 õpilast, aga teeme siiski ka lahendi kontrolli jällegi ja kontrolli teeme teksti järgi. 36% õpilastes on tüdrukud, järelikult me leiame arvust 1250 siis 36% ehk siis 1250 korrutame 0,36-ga. Ja tulemuseks saame 450. Poisse on koolis 64%. Korrutame 1250-ga. Ja saame tulemuseks 800. Ja nüüd vaatame, kui suur on see õpilaste poistetulkute arvu vahe. 800-st lahutame 450 ja vahe on tõepoolest 350, nii nagu ülesande tekstis on öeldud. Järelikult meie rehkenduse peavad paika. Ja kuna nüüd küsitakse selle kooli õpilaste arvu, siis võime me julgelt nüüd öelda, et selle kooli õpilaste arv on 1250. Nii et näete, ülesande lahenduse kontroll on ikka väga oluline. See võimaldab meil avastada juhuslikke vigu, ka näiteks arvutusvigu.